Beliau ini pernah terjun di dalam dunia persepak bolaan Jepun ya. Wah, Kimochi nih geng, Kimochi ini ya. Dua figur ini yang membawa semangat baru dalam bola sepak Malaysia nantinya ya. Jujur, perjalanan mereka masih panjang ya. Penuh dengan cabaran tetapi juga penuh harapan untuk membawa skuad Malaysia ke tahapan yang lebih tinggi ya. Welcome to Planet Sport. Hot issue, hot moment, all about sport. Only on Planet Sport. Yo Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini Wak Loncong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Semua peminat bola sepak tanah air, hari ini kita nak bincangkan isu hangat dua nama besar yang bakal membawa perubahan besar dalam bola sepak Malaysia, geng. Yang pertama ada Peter Klamoski. Ini agak susah namanya nih, geng ya. Peter kalau saya silap tolong dibetulkan ya. Peter Klamoski ya, sebagai ketua juru latih terbaru kebangsaan atau skuad Harimau Malaya, geng ya. Adakah strategi modern beliau yang mampu melonjakkan skuad senior Malaysia? Dan tak lupa juga ada nama baru nih geng ya, yaitu Nafuzi Zen dengan melatih pasukan B23. Wow. Apa rancangan beliau untuk mencipta barisan muda yang mantap? Stay tune sampai habis sebab kita akan kupas habis tentang harapan, cabaran, dan masa depan bola sepak Malaysia. Tetapi Re, seperti biasanya ya, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu geng ya. Oke, seperti yang saya kutip dari channel Utusan Bersama, ini dia beritanya. Jadi memang sudah banyak sekali ya berita-berita di YouTube, di Instagram, Facebook ya tentang pelatih atau juru latih skuad kebangsaan ya yang ada di sosial media. Satu lagi antaran ke depan, Orozco maukahnya sentuhan ke dalam gawang sendiri. Oke. Persatuan Bola Sepak Malaysia atau FAM akan membuat perubahan dan pembaharuan untuk memantapkan aspek pengurusan, penggunaan teknologi dan perubatan serta melantik jurulatih-jurulatih baharu yang berperanan terhadap para pemain kebangsaan. Fasiliti pengurusan dan pasukan perubatan akan ditambah baik dan bakal menerima nafas yang baharu di bawah penstrukturan semula FAM. Ini adalah sebahagian inisiatif serta perubahan bagi melaksanakan struktur organisasi baharu untuk Harimau Malaya. Justeru, FAM pada hari ini mengumumkan secara rasmi nama dua individu penting yang akan menerajui struktur organisasi baharu skuad Harimau Malaya sebagai permulaan kepada revolusi untuk memperkasakan skuad bola sepak kebangsaan. Oke. Mereka terdiri daripada Peter Klamoski sebagai ketua jurulatih kebangsaan dan Nafuzi Zen sebagai ketua jurulatih bawah 23 kebangsaan. Kedua-dua individu ini akan memulakan tugasan secara rasmi bersama FAM pada 1 Januari 2025. Oke, masih tahun depan ya. Selain itu, ketua pegawai eksekutif dan pasukan perubatan berpengalaman baharu akan dilantik bagi membantu penstrukturan semula FAM untuk memastikan perjalanan operasi organisasi berjalan dengan lebih cekap serta profesional. Pasukan perubatan akan mula menggunakan teknologi-teknologi terkini untuk membantu memastikan pemain-pemain Harimau Malaya sentiasa mendapat perkhidmatan dan rawatan perubatan yang terbaik. Langkah-langkah ini juga diharapkan dapat meningkatkan kualiti pengurusan serta memperkukuhkan kecergasan pemain dan membantu pemulihan pemain serta memaksimumkan potensi mereka. Itu dia, geng ya, sekilas berita yang saya dapatkan dari YouTube, geng ya. Jadi kalau kita melihat secara langsung ya dari official Instagram FAM, geng ya. Nah, ini dia ya. So, geng ya, FAM pada hari ini mengumumkan secara resmi nama dua individu penting yang akan nantinya menerajui struktur organisasi baru skuad Harimau Malaya
sebagai permulaan kepada revolusi untuk memperkasakan skuad bola sepak kebangsaan, geng ya. Mereka terdiri dari Peter Klamoski ya sebagai ketua juru latih kebangsaan dan Nafuzizen sebagai ketua juru latih B23 kebangsaan, geng ya. Oke, jadi kita akan melihat bersama-sama, geng ya, seperti apa track record dari Peter Klamoski sebagai ketua juru latih kebangsaan atau Harimau Malaya. Dan beliau ini ternyata orang Sydney ya, orang Australia, geng ya. Umur 46 tahun ya. Lahir pada tanggal 16 bulan 10 1978 ya. Dari tahun 2023 sampai dengan 2024 ya, pernah menjadi pengurus FC Tokyo. Oke. Ketika di 2021 sampai dengan 2023 ya, pengurus Montedio Yamagata. Oke, jadi sudah ada beberapa tahun ya beliau ini pernah terjun di dalam dunia persepak bolaan Jepun ya. Wah, kimochi nih, geng, kimochi ini ya. Oke, sementara di tahun 2020 nih, gengnya, pengurus Shimizu S-Pulse di 2018 sampai dengan 2019 ya. Pernah juga sebagai penolong pengurus Yokohama ya Marinos. Oke. Sementara flashback ya di tahun 2017 dan juga 2014, geng ya, pernah menjadi juru latih atau ketua juru latih B17 Australia ya. Dan juga pernah menjadi penolong ketua juru latih Australia. Oke, geng. Kalau kita melihat ya senarai atau list dari track record atau pengalaman Peter Klamoski ini macam mana, geng, menurut kalian ya? Apakah oke lah, cukup meyakinkan ya, atau memang nantinya kita tunggu ya, karena masih memerlukan masa juga lah, geng ya, yang namanya ketua juru latih kebangsaan itu, geng. Tidak semudah itu, geng ya, tapi kita lihat bersama-sama lah ya. Setidaknya ada perubahan positif lah, geng ya, dari FEM ya. Lalu ini dia. Nah, ketika saya mendengar nama ini syarat-syaratnya pernah dengar Nafuzizen. Nah, ternyata itu dia ya, beliau ini ketua juru latih Terengganu, geng ya. Oke, Nafuzizen, dan beliau nantinya akan dilantik atau melatih ya di skuad B23 kebangsaan, geng ya. Jadi inilah deretan prestasi atau track record yang pernah beliau lakukan ya di tahun 2011 sampai dengan 2014 ya. Penolong ketua juru latih Piala Presiden Kelantan FA. Oke. Lalu di tahun 2016 ya, ketua juru latih Piala Presiden Kelantan FA ya. Lanjut lagi di 2016 ketua juru latih Piala Presiden di tim FC. Ini aku tak pasti ini tim FC ini tim apa, geng? Boleh komen lah ya. Sementara di tahun 2017 sampai dengan di tahun 2019 ya, pernah sebagai penolong ketua juru latih Terengganu FC. Ini harusnya listnya ini yang paling lama ada di atas, paling terbaru ada di bawah, harusnya begitu ini, geng. Tapi it's okay lah. Sementara di tahun 2020 sampai dengan di 2022 ya, nah ini ketua juru latih Terengganu FC. Dan yang terakhir ya, sampai dengan di 2024 sebagai ketua juru latih Kedah Darul Aman FC ya. Oke, Kedah Sarata-Rata ya. Oke, welcome coach ya, coach terbaru baik itu Nafuzizen dan juga ini dia Peter Klamoski. Agak susah namanya ini ya. Klamoski ya itu. So, kalau menurut kalian gimana, geng ya? Boleh komen di ruang komentar, geng ya. Kalau saya sendiri berharap semoga nantinya boleh berjaya, geng ya, untuk skuad Harimau Malaya, geng ya. Dan bisa dikatakan ini adalah sebuah langkah awal ya, atau era baru untuk Harimau Malaya, geng. Betul lah ya kan? Itu. Jadi nanti kita bisa melihat bersama-sama ya, dan ini masih di tahun 2025 nanti, karena start
ya di bulan Januari nanti, geng ya. Dan tidak hanya itu saja, geng, yang kebetulan saya juga melihat ya story Instagram dari TMJ. Nah, ada 3 poin yang disampaikan ya. Yang pertama sudah ya, esok akan diumumkan berkenaan head coach pasukan kebangsaan. Nah, sudah dilakukan ya. Dan kita sudah tahu bersama-sama siapa pengendali skuad kebangsaan dan juga coach untuk U23 serta medical team dan teknologi ya. Nah, itu selepas head coach selesai akan diumumkan CEO. Wah, ini yang belum ya. CEO dan technical director dalam masa terdekat ini belum ya. Dan yang ketiga ini, geng, ada meeting dengan FIFA presentatif untuk dapatkan data Malaysian Mix Heritage Players di luar negara. Jadi saya rasa mungkin ada beberapa nama nantinya untuk para player Malaysian Mix ya Heritage yang berada di luar negara atau darah kacukan, darah blaster lah, geng ya. Oke, jadi kita tunggu saja siapa sajakah yang nanti akan bisa atau boleh membela Harimau Malaya ya. Berarti, geng, soalan saya untuk skuad Harimau Malaya yang sekarang ya macam seperti Akhyar, Safawi, Romel, Morales, lalu siapa lagi? Seperti macam Paulo Josue ya. Intinya player-player yang sekarang lagi ya, itu macam mana? Apakah tetap difungsikan atau mungkin nanti akan difilter lagi, disaring lagi siapa saja yang nanti boleh membela Harimau Malaya? Kawan-kawan mungkin boleh jawab ya, saya juga tak pasti, geng ya. Tapi yang jelas itulah, geng ya, ulasan kita tentang Peter Klamoski ya sebagai ketua jurulatih kebangsaan dan Nafuzi Zen yang memimpin skuad B23 ya. 2 figur ini yang membawa semangat baru dalam bola sepak Malaysia nantinya ya. Jujur, perjalanan mereka masih panjang ya, penuh dengan cabaran tetapi juga penuh harapan untuk membawa skuad Malaysia ke tahapan yang lebih tinggi ya. Jadi kesimpulan saya sebagai orang Indonesia ya, kejayaan mereka, geng, tidak hanya bergantung pada strategi di padang, tetapi juga sokongan kalian semua ya, kita semua sebagai peminat bola sepak. Jadi saya harap ya terus berikan sokongan yang positif. Oke, geng, terima kasih karena menonton hingga akhir ya. Dan jangan lupa tekan butang like, subscribe, dan kongsi video ini kepada rekan-rekan Anda. Sampai jumpa lagi di video seterusnya, geng ya. Salam bola sepak dan terus maju Malaysia. Dan seperti biasanya, geng, kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas bersama-sama, silakan seperti biasanya kirim link videonya di DM Instagram. Nah, di sini dan akhirnya saya Wak Lonjo pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, re. Planet Sport. Hot issue, hot moment, all about sport. Only on Planet Sport.